West Karbi Anglong arlo Langhempi mate Am-i along Karbi Anglong lapen Meghalaya adui ahoi along kedamtang arni longle alam kedoponlo. Lasonsi pini puthot adui ahoi alam ke aphuthak pen ajok suluk sodak kedojing angring. Lasonsi pini koson pen lone menmen Karbi amonit atum aphan Khasi mate Chomang atum thengkheng pon. Karbi atum aphan thengkheng si areng ahu pasolo. Anchot ta kalisi inut Albert Timung aphan abang arjon lapen apu malom amek ahir kangtangrak ajok Hamren Hospital ponlo. Bonta Hamren Hospital along un-edet ajok Hojai Hospital ansi refer ponthudetlo pusi birta ripdunlong. Hala, bike terek am tha, bike, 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 bike. Hala.